Чӑваш Енре 1998 2014 ҫулсенче пая кӗрсе улталаннисен ыйтӑвне ҫулталӑк вӗҫӗччен татса парӗҫ. Вӗсене пурӑнмалли вырӑнпа тивӗҫтерес е укҫапа саплаштарӗҫ. Ку йышӑнӑва республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ирттернӗ ятарлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Пая кӗрсе улталаннисем 13-ӗн. Вӗсем республикӑри чӑрмавлӑ объектсен пӗрлехи реестрӗнче тӑмаҫҫӗ. Пая кӗнӗскерсем 25 ҫул ӗмӗтленнӗ хваттере илеймеҫҫӗ. Ҫынсем шанӑҫне те ҫухатнӑ паллах. Эпир вӗсен ыйтӑвне татса пама пултарни савӑнтарать, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Пая кӗрсе улталаннисен ыйтӑвне татса пама виҫҫӗмӗш «Стройтрест» пӗрлешӳпе килӗшӳ ҫырӗҫ. Предприяти ҫынсене хваттерпе тивӗҫтерет е укҫапа саплаштарать. Палӑртмалла, ҫурта кӑҫал виҫҫӗмӗш кварталта хута яраҫҫӗ. Вӑл Короленко урамӗнче вырнаҫнӑ. Укҫа илекенсене пӗр тӑваткал метрне 72 пин те 952 тенкӗпе саплаштараҫҫӗ. Строительство пӗрлешӗвне пая кӗрсе улталаннисен ыйтӑвне татса пама пулӑшнӑшӑн Благовещенски микрорайонӗнче нумай хваттерлӗ ҫурт ҫӗклеме ҫӗр лаптӑкӗсем тара парӗҫ. Кӑҫал е тепӗр ҫул пӗрлехи реестрти чӑрмавлӑ объектсемпе ӗҫ-пуҫа вӗҫлӗпӗр. Республикӑра пая кӗрсе улталаннисен ыйтӑвӗ пулмӗ, терӗ Олег Николаев.